Beth am i ni ddechrau arni? Cam 1. Mewn gofnodwch i'ch cyfrif hwb UCAS. Cliciwch y tab Eich Dewisiadau ac yna'r botwm Ychwanegu Dewis Clirio. Bydd modd i chi nawr gyfeirio eich hun at Prifysgol De Cymru. Cam 2. Oes gennych chi gynnig cadarn a diamod o hyd gan brifysgol arall? Dim problem. Y cyfan sydd angen i chi wneud yw rhyddhau eich hun trwy defnyddio'r botwm gwrthod fy lle ar eich cais. Cam 3. Ar ôl i chi gael eich cyfeirio at Prifysgol De Cymru ar eich hwb UCAS, byddwn nhw'n prosesu eich cais cyn gynted a phosibl. Yna, bydd UCAS yn anfon e-bost atoch yn rhoi gwybod i chi am y newid hwn ar eich cyfrif hwb. Cam 4. Bron yna, os gallwn gynnig lle i chi, byddwch nawr yn gallu dechrau broses Llety ar gyfer un o'n 3 lleoliad. Cam 5. Cadwch llygad allan. Byddwn mewn cysylltiad cyn dechrau'r tymor gyda manylion dechrau arni, lle bydd modd i chi gofrestru, ystyried cyllid myfyrwyr, a chael gwybodaeth am yr amserlen. Dyma'r Broses Clirio. Ffordd Peidiwch. Cynigion ar unwaith, dim ond yn Peidiwch.